Gurutta Habib Lutfi bin Yahya mengatakan, nigi-nigi tau minung pada leppa batena ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, selama engka mopi ro waiye ri laleng wettanna, pura de nakenna lasa makalalleng iyatu tauwe nalettu mate. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Bapak Camat Panca Rijang yang luar biasa. Samanna sedding insecure paccaramah. Yang saya hormati dan yang saya muliakan Bapak Kapolsek Panca Rijang, yang saya hormati Bapak Danramil serta Pak Babinsa, kemudian yang saya hormati Bapak Kepala Desa Buluattang, yang saya hormati segenap panitia pembangunan Masjid Nurul Iman Buluattang, ibu-ibu majelis taklim, ketua muslimat, serta hadirin wal hadirat yang tentu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus kepada sahabat kami, Gurutta Ustaz Sudarman Dauleng, S.Pd.I., yang tadi sudah membuka acara ini seperti sudah berceramah. Nah, jadi nalani sitengah panitia onnaro. Jadi juga tadi dikode sama Pak Camat, kada tidak sabar mau menikmati apa yang ada di depan. Jadi kalau begitu sudah cukup. Langsung ke inti acara. Biasanya ko acara itu ada dua acara inti. Yang pertama foto-foto, yang kedua makan-makan. Jadi asal purani mapfoto, pura toni manre, to madde'na. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ada beberapa hal yang insya Allah malam ini perlu kami sampaikan. Biasa maneng mua tu mammauluki, biasa mua kita peringati Hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada beberapa yang sangat penting menurut kami yang perlu kami sampaikan. Khususnya bagaimana memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi carana natopahangi aga riaseng sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, narekko mabbicaraki masalah sunnah, engka siddi bo makanja ladde ribaca noki anre gurutta Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, judulnya Risalah Aswaja. Ri lalenna iyaro bo'e, narekko meloki pahangi aga riaseng sunnah, narekko meloki pahangi aga riaseng sunnah, engka tellu passaleng parellu ripahang. Yang pertama, iyaro riasengnge sunnah, huwa al-hukmu. Hukum. Jadi sunnah itu riasengnge hukum. Apa temannya sunnah? Ada wajib, ada makruh, ada mubah, ada haram. Jadi iyaro riaseng sunnah hukum. Iyaro pertama. Kemudian yang kedua, al-hukmu ay al-hadis. Nah, riasengnge sunnah, al-sunnah ay al-hadis, riasengnge sunnah iyanaritu hadis. Qaulun wa fi'lun wa taqrirun ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro yasengnge haddese, Iyanaritu werekkadanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangkaukenna makkotoparo ketetepanna iya engki ipasanre lao ri Nabitta. Iyaro riaseng sunnah. Kemudian yang ketiga, as-sunnah iyanaritu gaya hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narekko de narapahangi tauwe riasengnge sunnah, inaro mabiasa sijaru-jaru pemahaman. Misalna, contoh warekki. Salah satu sunnah yang sering diidam-idamkan atau yang mabiasa narampe burane. Agaro sunnah menambah istri. Bagaimana, Bu? Menambah istri sunnah? Jadi, tapalalo lakketta mabbene femeng. Nasaba meloki je makkacue ko sunnahna Nabitta. Jadi, akko depa tapalalo lakketta mabbene, berarti depa to maccue lo Nabitta. Jadi, makkiro. Nah, inilah perlu kita pahami. Kita lihat, aga hukumna mannikka tauwe. Apa hukumnya nikah? Sebenarnya hukumnya nikah itu adalah mubah. Kalau kita buka kitab fikih, apa hukumnya nikah? Yaitu mubah. Makanya hukum nikah ini mubah, bisa berubah. Engka tau wajib botting, engka tau sunnah botting, engka tau haram botting, engka tau makruh botting. Siapa yang sunnah? Inaritu narekko meloki makkacue lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sunnah. Tapi harangngi ri sesena tauwe, narekko engka tau misalna melo'i mabbene, misalna engka kallolo, engka kallolo sappai nenek-nenek. Magi na nenek-nenek nasappa? Nasaba iyaro nenek-nenek e mega waramparanna. Sisemmi bawang nagas, cappu nyawana. Berarti haram ini menikah. Termasuk juga akko engka anak dara, lato-lato nasappa. Yang penting mega mui duina. Bangsana ye termasuk juga haram. Jadi hukum menikah kita kembalikan. Ada orang menikah mubah, yang disebut mubah, ye, akko mabbene, iyarega de mabbene pada-pada mui. Artinya wedding mopa natahang, wedding mopa napattanjeng. Tapi kalau dia menikah sudah bagus. Mubah hukumnya. Akan naik derajatnya menjadi sunnah kalau niatnya bagus. Menikah untuk menambah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menikah untuk pencengi teppe'ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sunnah. Ada orang wajib menikah. Tabe taparajangka addampeng. Sini tomatoa malebbikki engka hadere, narekko baja sangade, taite anak darata, taite kallolota, na engkani tuli sigandeng-sigandeng. Padai lemari sigandengnge. Tabe taparaja addampeng, wajib tapabbene ye, wajib tapallakke ye. Nasaba tabe taparaja addampeng, dua tellu tu ko makkukkungngi rita, to sicanring, nacaui to sipubene. Atau tuli engka silolana, bahkan esso-esso engka ku bolana canrinna. Tabe ko engka anakta, engka canrinna, natuli rajin lao bolata, tatanai, tatanai lalo makkeda appanna tu, appanna tu. Akko nala hiburan mi bawang, nala teromposan mi bawang, lebbi ni suruh paje, lebbi suruh paje. Daripada engka anakta tuli sigande-sigande, tuli sijokka-sijokka, na sigande oroane makkunrai sifije. Oroane makkunrai sifije, na tennia muhrimna, berarti mulia dosa. Imi ko sigandeng engka jarakna, nalengi tripleks. Tapi niga tona iruntu to sicanring nale nalawa tripleks. Iyami biasa uruntu kalloloe, asala pura melli motoro, biasa naracing, namodifikasi motoro'na. Samanna seddiro matanre monri. Matanre monri, asala igandekki to menre koro motoro'na, mesti tuli labeki liolo. Oh, tuli labeki yolo. Tabayangkan akko makkunrai, nagandeng, tuli lao ri yolo, muni dua bulu geppai, muni dua bulu geppai tette to napoji. Nasaba iya mettoro nasappa. Inaro ampe napatanrei. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita kembali melihat sunnah. Jadi narekko mabbicaraki sunnahna Nabitta, ajjana bawang iro makkeda menambah istri sunnah. Nasaba tabe, dua tellu tu makkokkonge engka makkampanyengi, ayo menambah istri. Akko meloki pale, persis sama dengan apa yang dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapan Rasulullah itu menikah? Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambah istrinya? Ketika Khadijah meninggal. Mate mani tu bene Nabitta. Inappa mabbene pemeng. Kemudian ero Nabitta memang benena lebih daripada satu, nekia Aisyah bawa paling malolo. Rauda, benena Nabitta umuru-umuru 80-na. Kira-kira tabe, ko engka oroane ko masiji e, narekko melo ripappitte anak dara na nenek-nenek e, tentu tu lebih napilih anak dara. Nabitta kenapa memilih yang lebih tua? Karena Rasulullah menikah bukan karena dorongan hawa nafsu. Bukan karena dorongan hawa nafsu. Iyaro pasilengekki. Nallupai makkada engka haddese'na Nabitta ilengnge makkada, "Man kana lahu imratani famala ila ihdahuma wa jaa yaumal qiyamati wa shikkuhu mailun." Engka haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, "Man kana lahu imra'atani," nigi-nigi oroane punnai baine lebbi siddi. Famala ila ihdahuma, tidak mampu adil, matane siwali. Immaggi materinna, immaggi pappojinna, magi naseng Nabitta, "Jaa yaumal qiyamati wa shikkuhu mailun." Engke matu ripajokka ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ketika dibangkitkan dari kuburnya, magi naseng Nabitta, titti salangkanna. Jadi matanrattu matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, akko engka burane titti salangkanna jokka, berarti urane kabene-bene gi. Tatanre bawanni. Salah titti salangkanna berarti punnai lebbi siddi bainena nakedung le adele. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perlu memahami apa itu sunnahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah kita ini berbicara masalah hukum, ataukah mabbicaraki masalah hadis, ataukah berbicara masalah gaya hidup? Contoh misalnya gaya hidup. Iyaro Nabitta esso-esso maggamis. Nah, kenapa? Karena memang begitu kebiasaannya di sana, gaya hidupnya. Nah, jadi, ko Indonesia yonroi, tidak mesti ketika mau meniru Rasulullah harus bergamis. Idi malebbi mato narekko mallifaki, massongko reccaki, ataukah massongko ogi. Tidak mengurangi keberkahan itu. Tidak mengurangi keberkahan. Jadi ketika berbicara masalah gaya hidup itu hanya pilihan. Tapi ada gaya hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita niat ittiba'ur Rasul, iniakengi makkacue lo ri Nabitta, maka ini bisa jadi sunnah yang menghasilkan pahala. Contoh, minum. Nah, mabbicara hukum ki. Apa hukumnya minum? Mubah. Boleh. Apa hukumnya makan? Mubah. Boleh. Apa hukumnya mandi? Mubah. Boleh. Tapi kalau kita mengikuti gaya hidupnya Rasulullah dengan niat ittiba'ur Rasul, maka ini akan jadi sunnah yang dapat pahala. Contoh misalnya, minukki. Kalau kita minum, minum, kita menggunakan tangan kanan dengan niat ittiba'ur Rasul, maka minum kita itu dapat pahala. Kalau kita minum menggunakan tangan kanan, riolo de'na parinungi, itaro riolona sumpatta, itaro riolona timutta, kemudian kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kita teguk satu kali, nappa itaro, ipuadasi Alhamdulillah. Kita ulangi sampai tiga kali. Ambil lagi, Bismillah, teguk satu kali, letakkan Alhamdulillah. Ambil lagi, teguk, ambil lagi, baca Bismillahirrahmanirrahim, teguk satu kali, letakkan lagi, baca lagi Alhamdulillah, niat ittiba'ur Rasul, maka ini minum yang dapat pahala. Tapi narekko minukki, de to mabbismillah, langsung mi bawang mala wai, siseng tomi itongai, ini tidak berpahala. Gaya hidup Rasulullah bisa jadi pahala kalau kita niat ittiba'ur Rasul, melakukan apa yang dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narekko sunnahna Nabitta riaccinrolai, bukan hanya persoalan pahala, tapi engka barakka koro dari segi kesehatan juga luar biasa. Makkeda anre gurutta, gurutta Habib Lutfi bin Yahya mengatakan, nigi-nigi tau minung pada leppang batena ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, selama engka mopi ro waiye ri laleng uttanna, pura de nakenna lasa makalalleng iyatu tauwe nalettu mate. Kenapa Rasulullah cuma satu kali sakit? Sisenni tu Nabitta malasa na mate. De napada idi. Mega ladde rupa-rupanna lasata. Agero, engkani kolesterol, engkani tekanan darah, engkani gula. Salah cedde matu engka penyakit baru karena ada gula, ada tomat. Pede esso, pede losso, pede mega, lasa. Dan salah satu sumber penyakit yang terbesar adalah datangnya dari makan dan minuman. Jadi aku makanjai bateta minung, makanjai bateta manre, napabeleki Puang Allah Ta'ala pole ri lasae. Kemudian yang kedua, kata Habib Lutfi bin Yahya, nigi-nigi tau minung pada leppang ero batena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selama engka mopi wai rinungnge ri laleng wettanna, maka hatinya akan bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lanro alena ilawai pole pugau anu makalaileng, ilawai pole pugau dosae. Barakka'na mengikuti cara minumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa idi narekko poleki galungnge, nato madekka ladde, tappa ibukka bawang kulkase, engka wai ese iruntu, siseng bawang itongai. Cappu. Manre siki matu, ipa ipajang manre, akko sittedde ilinroi sibawa wettangnge. Itu bedanya kita dengan Rasulullah. Nabitta ko manre merasa sudah cukup. Nafajai. Merasa sudah cukup karena ada tiga hal yang harus diperhatikan. Nafase'e, anre, inungnge. Makanya banyak orang ako pura manre samanna sadi dena nulle minung, magi, pennoni. Pura si matu manre labe mopi wae, siladde manyawa. Nasaba dena palabe, dena ngonrong. Dena ngonrong. Oleh karena itu, mega matu anre yolota. Termasuk mega tello. Tasiddina tello tala, sudah cukup itu. Ini ilmu kedokteran. Telur itu sumber protein. Jadi satu butir telur sudah cukup itu memenuhi sumber protein seseorang. Jadi siaga jamaah, tasiddi-siddina. Sesana matu aleng ustaz e. Taroni ustaz e mega tello nala. Nasaba matanre mo bacana. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Rasulullah itu beda sama kita. Iyaro Nabitta minum sebelum makan. Apa ini? Minum setelah makan. Nabitta ternyata minum sebelum makan. Apa rahasianya? Ternyata minum sebelum makan itu melancarkan pencernaan. Jadi ko engka tau tu nabbekkareng tai, tabe. Aga yaseng ro nabbekkareng bahasata. Siladde jambang. Maka minum. Akko motoki bangun dari tidur langsung minum dua gelas. Minum dua gelas. Insya Allah itu melancarkan pencernaan. Jadi ero kuncinya. Narekko meloki lancari pencernaanta, minum sebelum makan. Nah, kalau kita mau minum setelah makan, tunggu sejenak. Tajeng-tajeng moki cinampe, misalnya, tajengi 10 menit. Tunggu 10 menit, baru minum lagi. Itu yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian contoh lainnya lagi, kita berbicara masalah gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sering dapat di suatu tempat, seddi kampung, ketika ceramah takziah, makkedai, "Tamami naseng Ustaz ku kamara mandi, magi na maja pappaneddinna, na mate ko laleng WC." Oke. Banyak kejadian ini. Banyak kejadian ini. Bulan November ini saya mendapat lima laporan tau mate maja pappaneddinna ko ilaleng kamara mandi. Nah, ada lima. Ternyata memang ada yang diajarkan Rasulullah. Akko meloki tama WC, meloki tama kamara mandi, tapakanjaki parello doangetta. Tapakanjaki parello doatta. Nasaba ko tu kamara mandi, degaga tu malaika ko tu melo maddapperiki. Onronna sitangngi. Maka jangan berlama-lama di kamar mandi. Tabe taparja dampeng. Mega toni uruntu tau, asal tama kamar mandi, bawa HP. Aro. Jambangi menonton YouTube. Aro. Jambangi ma-Facebook. Aro. Jangan berlama-lama. Magi ternyata ada rahasia yang luar biasa yang diteliti. Ini juga saya dapatkan dari Habib Lutfi bin Yahya. Makkeda, kenapa ketika kita mau masuk kamar mandi, sunnahnya itu menggunakan kaki kiri? Kenapa menggunakan kaki kiri? Ternyata kaki kiri hubungannya dengan paru-paru. Kenapa dengan paru-paru? Asal tamaki aje abiota jolo mapica, maka itu koneksinya ke paru-paru. Tapi kalau kaki kanan, koneksinya ke jantung. Jadi itu. Jadi ini biasa tasselengi lanro aleta, inaro passabarenna maja pappanedditta. Maka masuk dengan kaki kiri. Kemudian ketika kita mandi, nah, ini yang diajarkan Rasul, akko meloki cemme, aja nero tappa ibollo wai ulue. Engka tonga je tu tau ko cemmewi, pada seddi to mallagai ko kamara mandi. Tapakanjaki mui. Yang diajarkan itu ketika mau mandi, siram dulu kedua kaki. Bolo jolo ajeta. Bolo ajeta, tapenre'i ko uttuta. Purasi uttuta, inappani salangkatta sebelah atau pindah ke kiri. Jangan lanjut ke kepala. Tunggu dulu beberapa saat. Messu maneng tu rumah dumpu. Seperti ada asap yang keluar. Akko makkoro bateta. Kenapa? Itu tubuh berusaha, apa, beradaptasi dengan air. Jadi, purani ero nappa ibolo ulutta. Inaro biasa engka tau maja pappaneddinna akko ulunna jolo nappa nabolo. Kenapa? Karena tidak, tubuh kaget. Tasselengi lanro aling, tasselengi. Nah, makanya mulai dulu dari bawah, dari kaki, kemudian sampai lutut, purani uttuta, menre yasa selangkatta sebelah kanan, kemudian selangkatta sebelah kiri, kemudian diamkan sejenak, narekko engkani sedding mafalla-falla messu, nappani ibolosi ulutta. Begitu caranya. Nah, insya Allah de tu namakalele pappanedditta ko tu. De namakalele pappanedditta. Asal mappakkoro tacinro lai. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi minum itu hukumnya mubah, mandi tadi hukumnya mubah, makan hukumnya mubah. Artinya tidak berpahala, sebenarnya tidak berpahala. Tapi kalau kita mengikuti gayanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam karena kecintaan ittiba'un Nabi, maka ini dianggap sebagai ibadah. Selain mandi kita dapat pahala, selain minum kita dapat pahala, luar biasa dari segi kesehatan juga. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana rahasia maraja, aggurang maraja Idi agama selleng engka Nabitta, luar biasa sekali iyaro agguruangnge nataroakki. Melo ladde mitai umma'na salama, melo ladde mitai umma'na salama ri lino makkutoparo ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Rasulullah selalu membuka celah. Pilihlah sunnah yang paling ringan. Pilihlah sunnah yang paling ringan, kemudian kita istiqomah, maka kita dianggap sebagai umat Rasulullah yang mencintai. Dan siapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ma'i fil jannah, naseng Nabitta, sibawa ka matu ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak usah berpikir untuk mengamalkan sunnah yang tinggi-tinggi. Narekko de taullei. Kenapa kalau kita mau lihat Rasulullah, iyaro Nabitta asala purai massempajang Isya matinroni. Moto'ni matu tengnga bennie massempajang sunna boro-boro dipina. Nataro etta. De tulle maccinro elo, tidak usah. Tidak usah yang berat-berat. Mulai dari yang ringan-ringan. Mulai yang ringan-ringan. Banyak sunnah Rasul yang sangat berat. Termasuk juga, ajana meloki pappada ladde sibawa Nabitta. Banyak orang yang mengatakan harus sama persis dengan Rasulullah. De tole pappada Nabitta, nabi, nabi wi. Idi to biasa waki. Caranya Nabi beribadah kita tidak bisa, tapi kita bisa berusaha untuk mendekati. Meloki pappada Nabitta, Nabitta pakkapala Akorang. Apala Akorang kalau meloki pada Nabitta? Meloki pappada Nabitta massempajang. Kenro Nabitta massempajang? Bulawattang. Bulawattang kan onrong Nabitta massempajang. Tidak pernah Rasul sholat di Bulawattang. Kenro pale Nabitta massempajang? Mekah dan Madinah. Meloki pappada Nabitta, maka sholat di Mekah, sholat di Madinah. Tapi tidak bisa. Tidak bisa sama persis. Nabi ya Nabi. Tapi kita niat ittibau karena kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan diberikan keselamatan. Siladdeki Pak, Nabitta luar biasa, Pak. Maka dalam riwayat itu disampaikan, iyaro Nabitta, we puse'na lagi bawang akko mitti mawangi. Nah, we puse'na Nabitta ro, akko mitti mawangi. Karena memang bukan orang biasa. Nah, Ibu, oh Ibu. Nah, kita tes suamita, orang biasa atau orang luar biasa. Akko lesuki matu ko bolata, Bu. Nah, tacoba gare patterimai puse'na lakkitta. Khususna puse'na iye mitti'e pole ewana kalipa'na. Asal mawangi memangngi puse'na lakkitta, tania to biasa. Nullero kapang walli-walli. Nah, mungkin dia walinya Allah itu. Cuma tidak kelihatan. Akko engka lakketta mawangi puse'na, perlu kita berguru di situ. Tania to biasa itu. Tapi narekko pada-pada mua baunna ye biasa, berarti orang biasa. Akko mabbo soppeng ya, berarti to biasa. Jadi ko engka tau mabbo soppeng kalepana, aja mua to macai, biasa saja. Hah? Biasa saja. Biasa saja. Manusia. Tapi Nabi itu engka tellu, Bu, paling napoji Nabitta. Agero nomor seddi sempajang. Makanya Rasulullah ketika sholat luar biasa sekali. Luar biasa lamanya. Tapi iyaro Nabitta, ini perlu digarisbawahi. Iyaro Nabitta, akko massempajang, apa, sempajang berejama, de namaitta. Ini Nabitta, namaitta, akko cedi adinna sendiri, sholat sendiri, itu Nabi baru lama. Makanya dalam hadis Nabi itu kita tidak pernah temukan Rasulullah itu menegur imam. Nah, Rasulullah menegur imam yang pendek bacaannya. Yang ada itu Rasulullah itu mengatakan, "Jangan panjangkan baca, jangan terlalu panjang sholatmu." Ya, tidak pernah itu ditemukan panjangkan. Ko mabberejama, tapi ko caleleta mi massempajang, geso. Ah, itu yang pertama yang disukai Rasulullah. Yang kedua yang disukai Rasulullah adalah perempuan. Nah, makanya Nabitta, perempuan yang dimaksud ini adalah istrinya sendiri. Nah, jadi paling napoji makkunrai, benena mato Nabitta. Tanra pappojinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akko engka takkappo ko bolae, taitai, taitai Nabitta. Ko meloki mala agguruang Nabitta, akko engka pole ko bolana, misalna suatu ketika Rasulullah itu pulang dari masjid, Nasaba Nabitta biasa narekko polei massempajang berjamaah subuh, monroi massempajang duha, monroi massempajang isyraq. Nalesei Nabitta ro purana massempajang sunnah isyraq, purana massempajang duha, lettu ku bola natanya Aisyah, makkeda Aisyah, "Hal indaki ta'amun?" Engka garo anre Aisyah? Makkeda Aisyah, "Mafi ya Rasulullah, de gaga surona Allah Ta'ala." Aga nasa Nabitta? Tarona pale mappuasa. Nabitta. Kira-kira ko lakketta engka takkappo pole galungnge. Ndi, purani mannasu, de'pa, makkeda mega, tarona mappuasa. Kira-kira narempekki bingkung. Makkunrai aga je, monro bola. De' siseng gaga jama-jama jaji. Temmannasu, temmassessa. Aro. Nabitta makkeda tarona mappuasa. Wih, luar biasa sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga yang paling disenangi Rasulullah adalah parfum, wangi-wangian. Iyaro Nabitta dalam satu riwayat disampaikan mabela mopi matu, de'pa baja Nabitta tama ko masiji, makkeda saba engka Nabitta melo pole. Magi, naissengi baunna Nabitta. Naissengi baunna Nabitta. Makanya Rasulullah itu tidak pernah mengganti parfumnya. Aku taliangi parfum lakketta atau melliki parfum, aja tatolai. Pilih satu merek saja. Pilih satu merek supaya naisseki te bautta matu, oh, yanuka. Mapakku, makku wanginna. Wangi seperti ini, Ustaz Sudarma mau datang. Wanginya seperti ini. Tapi ko makeppakki, mabbo panniki, makebbo sedding, iyanu kapalongka. Nah, kan makalelle. Sunnah Rasulullah wangi. Mawangiki, iyaro napoji. Iyaro napatuo Nabitta. Kalau kita mau ittiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wangi. Tapawangi aleta. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tempat kita ini dipenuhi dengan keberkahan. Magi nawasai penuhi dengan keberkahan, nasaba sala engka mukki pugau riasengnge ammolukeng, napanunno ikutu Puang Allah Ta'ala barakkai. Uppanna seddi kampong, na dena namelo mammaulu, ai mabelani barakkai kotu. Mabela barakkai. Makanya orang tua kita itu, seperti tadi yang disampaikan, maulid itu boleh tidak mesti di bulan kelahiran Nabi. Tabe, taparja dampeng. Saya kuliah di Jakarta 2011 sampai 2019. Liwe'pi batena te koro mammulu. 4 bulan. 4 bulan setelah bulan kelahiran Nabi itu masih maulid. Nah, meloni je tama mammeraje te mammulu mopi te koro. Kita ini cuma tertunda beberapa hari saja ini sebenarnya. Maulid itu bisa setiap hari. Gurutta Sayyid Maliki Al-Makki itu maulidnya selalu hari Senin. Tungke-tungke esso Senin mabbaca barasanji itu gurutta Sayyid Maliki Al-Makki. Setiap Senin baca barasanji, Senin si baca barasanji, Senin si baca barasanji. Dan ini yang biasa diikuti oleh orang tua kita. Nah, aku mappabbottingi, mabbarasanjiwi. Menre bola barui, mabbarasanjiwi. Melli oto, mabbarasanjiwi. Aro? Sebenarnya bagus juga itu kalau ki majjama, loki no mappanu AC, meloki mappamula mattaneng, mabbarasanjiki. Mabbarasanjiki. Nasaba muni tu maga bateta makkareso, akko tania iyaro napuelo Puang Allah Ta'ala, de to tu najaji iyatu agaga. Nasaba iyaro riasengnge dalle, Puang Allah Ta'ala madeng matoro, iyatu idi rupa tau makkuragami bawang. Nah, salah satu bentuk upaya ikhtiar kita iyanaritu to marello doang, maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, inappani ripammulai jama-jamatta. Nah, termasuk maulid yang kita lakukan ini, insya Allah menjadi pemancing supaya matu iyaro duppaiki ase maega namalise, namabbarakka. Nasaba namuni tu maega, narekko de namabbarakka, ala masia-sia to. Aga riaseng maega na namabbarakka? Tongettu, timbakki gaba 10 tong misalna, duppaki ase 100 karung, purana itimbang, purana iala ellinna iyaro gabata 100 karung, cappu manetto, waja cicilang otoe, waja arisangnge, waja pakeangnge, melli to HP baru, cappu. Degaga monro. Sementara wettunna ro melo mattaneng, melo no galung. Eh, Puang, akko matu mattuju-tujummi lise'na galungnge, meloka massidekka. Pai tanda-tanda nasuroni paja ye. Satu, satu. Satu, ya. Ceddepi, Bu, ceddepi, ceddepi. Biasa ladde'ni iruntu tauwe, akko melo'i nono galungnge, makkeda, "Eh, Puang, asal mattuju-tujumui galukku, meloka, meloka, meloka." De toga je na, satu. Ya, jemaah yang dirahmati Allah, mabiasani tu tauwe assala melo i no galungnge, makkeda meloka massidekka ko mattuju-tujuammi wassele'na galungnge. Sisenna pura natimbang, oh, pura rekeng manengngi, degaga tawana masigi'e. Aro. Berarti iye maega nakia de namabbarakka. Ero risappa maegai namabbarakka. Ampe ko marello doakki, aja na iya egana bawa tellau, tapi ello toi barakka'na. Naripake salama, naripake makkasiang, naripake pamencengi teppetta dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengadakan maulid sebenarnya. Aja na nasiddimi bura, aja na pante-pante biccu tabawa, dawa yang besar. Engka tu biasa pabbalu pante, aro mattette-tette. Ayo ro tapaleppang. Ero tapaleppang. Aja na iyaro mabeccu e tapikkiriki magi. Semakin besar kita keluarkan, nilai sedekahnya makin tinggi. Waseng makkedai Pangulutta Abu Bakar dalam kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Imam Nawawi makkeda, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ma'i fil jannah." Ero naseng Pangulutta Abu Bakar, nigi-nigi tau mabbalanca seddi dirham. Satu dirham ini uang mata uang luar negeri. Bisa diganti makkeda, nigi-nigi tau mabbalanca 1000 rupiah ri ammulukengnge. Nigi-nigi tau mabbalanca 1000 rupiah ri ammulukengnge. Aga naseng Pangulutta Abu Bakar, kana ma'i fil jannah, sibawa ka matu ri suruga iye. Jadi akko de taulle sicaweng Nabitta ri suri monrinna Puang Allah Ta'ala, paling minimal sicawekki Pangulutta Abu Bakar. Makanya ketika maulid itu, mungkin ada maulid lagi minggu depan, alilaluki maraja-raja. Beli yang besar. Apalagi iyaro panteng marajae, talengi paccaramae. Ha, mappakkue. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi yang terakhir yang ingin saya sampaikan, kita ini semua mengaku sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada orang hanya sekedar mengaku, tapi tidak diakui. Nah, pakasakki pemeng. Engka to mengaku makkeda sebagai umatnya Nabi Muhammad, tapi tidak diakui sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah dia yang mengaku sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak diakui? Mereka itulah yang tidak menghidupkan sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka itulah yang ketika mendengar namanya Rasulullah, de nangka massalawat. Kalau kita mau dianggap sebagai umatnya Rasulullah, tapatuhi sunnah Nabitta, tapamege salawatta. Tapamege salawatta lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mau dapat syafaatnya Nabi, perbanyak salawat. Syafaat ini, kalau saya analogikan begini, Pak Bu. Iro riasengnge syafaat, pattulung. Kalau bahasa kita di dunia ada orang dalam. Contoh, warekki, tabe taparaja addampe misalna. Engka wargana Bulawattang, melo makkebbua KTP. Kan harus bikin surat pengantar. Kenrong lao kantor desa. Minta tanda tangannya Pak Desa, Pak Andi Wawan harus tanda tangan. Harus ke sana minta surat pengantar. Dena jaji ko jokka ki capil de gaga surat pengantar pole kepala desa. Tapi ternyata Bapak Ibu yang dirahmati Allah, engka tau dena perlu ko lao kantor desa. Tidak perlu datang kantor desa. Na telepon ba, Pak Desa, melo kaje makkebbu anu, surat pengantar. Aga nasa Pak Desa, amani tajani ko bolata, magi. Anggotana Pak Desa. Nah, to. Jaji surat pengantar lettu capil. Ita ko petugas e. Anggota e. Aga melo mebbu? Aga melo mebbu e? Aga melo mebbu? Melo kaje mebbu KTP. Tudano, tudano. Tegi surat pengantar mebbu ko. 5 menit jaji KTP. Tidak perlu antri. Bah, tidak perlu antri. Bahkan ada orang bikin KTP tidak perlu datang ke capil. Kenapa? Karena ada orang engka anggotana. Ada yang bantu uruskan. Kalau kita mau diurus Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di hari kemudian, ako meloki nurusu Nabitta Rasulullah Allah Ta'ala, tapate sunnahna tau megai salawatta. Ketika nanti kita dihadang oleh malaikat, meloki natanai malaikat e. Ketika malaikat mau bertanya, melo naparessa amalatta malaikat e, de najaji. Magi de najaji? Anggotana Nabi Muhammad e, manessa onroanna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Aro. Ada orang harus antri, diperiksa, diperiksa buku amalnya. Pada lebbani tu, akko lino, asal Pak Camat labe, pelatnya itu mobilnya warna merah. Kira-kira ko ada Pak Kapolsek sipingi, razia di sini, kira-kira napaleppang aga Pak Camat? De napaleppang. To, Pak? Magi naisseng makkeda, Pak Camat melo labe anggotae. Makko matoro surumanna Puang Allah Ta'ala. Naiko nitaki malaikat makkeda anggotana Nabi Muhammad ye, palabei, palabei. Anggotana Nabi Muhammad ye. Aga tanranna anggotana Nabi Muhammad surumanna Puang Allah Ta'ala? Maccahaya tappana, barakkana wejenne e. Aro. Jadi akko meloki malomo urusatta ri surumanna Puang Allah Ta'ala, lagi-lagi tapatuoi sunnahna Nabitta, tapamegai salawat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Meloni make dattello to, taro tongka kasi, taro tongka. Di sana jolo to marelo doang. Jama gaga tawana paccarama matu pi. Oke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب يا قاضي الحاجات. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميع علوم الدارين إكراما لمن جعلته من أمتي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Jamaah yang dirahmati Allah, sebenarnya saya mau pantun juga ini, membalas pantunnya Pak Camat. Satu pantun saja. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam laci. Kalau saya ada salah kata, tolong jangan lapor Pak Polisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.